¿Les gustaría insertar escala de color sobre sus datos para identificar patrones y personalizar sus tablas en Excel? Hoy les voy a mostrar cómo hacer esto en pocos segundos. Tengo esta tabla que registra las ventas por determinada fecha. Lo que quiero hacer es poner en un color rojo las ventas más bajas, en un color amarillo las ventas intermedias y en un color verde las ventas más altas. Para hacerlo voy a seleccionar toda la columna ventas con el atajo de teclado Control Shift y la flecha hacia abajo. Una vez hecho esto me voy a ir a la pestaña Inicio. En la sección Estilos voy a seleccionar Formato Condicional. Dentro de Formato Condicional voy a hacer clic sobre el comando Escalas de Color y voy a seleccionar la primera opción, Escala de Colores Verde, Amarillo y Rojo. Como verán, en pocos segundos Excel identificó las ventas más bajas y les dio un color rojo. A las ventas intermedias un color amarillo y por último a las ventas más altas un color verde. Súper fácil.